Hello, phai Dokhin Maharanipur amchaio belai kheno kirimasingcha bike lahar patiwi bokhorok phatikha khoroksa Tiprasa sikla. Saimankha bini mung Joysa Debbarma, umor 16. Patimungno nugwi amchaini tai nukhungni bororok bono dodro khe amchaini no sakham nogo tlang thangmani, phiyaba aro belai khe bini bokhorok phati thwiyorjak wngwi bono Khowai Hangkor sakham nogo rin horjakha. Tabuk Khowai sakham nogono bono sak naijagwi tongo. Patimungno twinai swrapsani bagwi belai kheno tungphlamung nukjakha. Paithago Khowai Hangkor sakham nokni sakham nainai doctor tamo sai khna rwkha nainaidi sinima phulio. 16 বছরের, বাবার নাম উষা কুমার দেববর্মা। উত্তর মারানপুর হসপিটাল থেকে রেফার হয়েছে। কমপ্লেন হচ্ছে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে বাইক দিয়ে কালকে। তারা একদিন ভর্তি রাখছে, তারপরে এক্স-রে করার জন্য তারা খোয়াই হসপিটালে রেফার করছে। তো আমরা ভর্তি রাখছি, তো ওখানে এক্স-রে বা পরীক্ষা করে এরপরে দেখবো। যদি সব ঠিকঠাক থাকে তাহলে এখানে আমরা ভর্তি রাখবো। যদি কোনো কিছু ডিফেক্ট বা কোনো কিছু অসুবিধা পাওয়া যায় তাহলে আমরা আগরতলাতে GB hospital refer করবো। নামটা কি তার? নাম জয়সিন দেববর্মা। বাবা? বাবার নাম উষা কুমার দেববর্মা। বয়স কত? বয়স 16 বছর। বাড়ি? বাড়ি দক্ষিণ মহারানীপুর।